Ekiro eki kikatandikwaho ebiro bina by'Okwikumineebiri omu mwaka gwa 1865 barikukyeterera Rev. Father Adolf Kolping kuruga omu ihanga rya Germany owaatungire obusaserdooti obwo arikutunga fiizi kurabira omu kuteera enkaito z'abandi ebiraka reero na bwanyima y'okubutunga atyo akatandika kuyamba eminyeeto arikugyegyesa aha kukora barikushaba. Ku araaba naagira entaro, waaba nooteeka amaju nooba noogamba ngu nyowe tinkaayemerera ngu naarwana naabaasa. Ninza kuteeka amaju, niiwe oine amaani. You fight my battles. That's my understanding of kneeling when I am praying. So we have come to submit to our King who today the gospel Evangiri nemworeka nk'omuriisa. Minisita w'eihanga aha nshonga z'abakozi ninga Public Service, Honarebo Mary Mugasa niwe yaaba ari omugyenyi mukuru kandi yaashaba abaikiriza obutoosha okukorera hamwe obwo barikureebera aha Rev. Faaza Adolf. Obu okuba nobitunuura, Father Adolf Kolping was very visionary. Akatekereza nka Purezidenti Museveni. Purezidenti Museveni Yoweri Kaguta Omusiita. Nyowe niinyenda kusiima Father Adolf Kolping ahabw'okutandika egi society etari mu Uganda yonka, etari mu Sheema yonka kwonka eri omu nsi yoona ahabw'okuba focus nooreeba akaba naatandikira aha musingye gw'eka. Kandi arikutandikira aha musingye gw'eka arikwenda ngu abantu betabire omu by'entunguuka. Eka yaaba etariho na n'eihanga tirikubaho. So noreeba ngu akaba aine focus y'amaani. Bakwatanise omu society egi kureeba ngu baagira entunguuka. Baaruga omu kuryana baaza omu kutunguura amaka gaabo. Ahabw'okuba eka yaaba ekwataniise barikukora ekyanga nikikurakurana. Ekitebe kikuru kya Cropping Society omu ihanga rya Uganda nikishangwa omuri Hoima City. You are doing a great job and all the other countries are relying on you that you pray for them and that you stay in solidarity with the people in the Ukraine where they have war, in Myanmar where they have war, in Ecuador, in Argentina. Omu mwaka gwa 1991 Pope Paul owa kabiri akarangira Rev. Father Adolf Kolping kuteekwa omushaara kumushabira akaba omuhikiriire eki ekereziya erikushabira buri kiro kikuru eki. Gashakwa Michael atwakiire.